Hello everyone, this is a grain of rice engraved with 8 pandas. Because it's too small, we need a magnifying glass to see it. 你叫我搞发吊的时候，开100根，可能一根成功了就不了不起了。我说你就是天天琢磨，天天做这个刀，这么下刀，因为一个小点开错了就报废一根，是成功的好地。